Bon, on y va, les gars ? Ouais. Allez. Vòli pas cercar ronha, mas i a de quauquarren. Alora ne'n repete tot aquò ensems. Es pas tan complicat de pantaiar. Una salada niçarda o un pan banhat. Non es de prototipo que volèm. Alora, se tu cau, escotatz. Òc, i metètz cen que volètz, basta que lo fèsson pas. Fètz coma volètz, cau i manjatz, e aca. Li son de coïniers pròpi testardas qu'an fach de recètas de pan banhat. N'i a d'autres que li meton de riscoflets, de carròtas, de tartufes e de bolets. Un jorn mi cau cercar una copina per mi confiscar la clau de la coïna. Òc, i metètz cen que volètz, basta que lo fèsson pas. Fètz coma volètz, cau i manjatz. Oh, les jeunes, attendez, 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 attendez. Non, mais sans déconner. Celle-là, ça fait un moment qu'on l'a fait, hein, quand même, non ? Celle-là, ça fait un moment. Ça fait un sacré, hein. Non, on a fait tout le... Qu'est-ce qu'on fait ? Peut-être on pourrait proposer une autre chanson, non ? Une nouvelle, une petite nouvelle. Du style, je sais pas, moi, attends, comme le matin, quand vous êtes dans les embouteillages, que vous en sortez plus, là, et qu'il y a l'autre con qui est devant, là, et qu'il avance pas, et l'autre il fait la braque, bolega-ti un pauc d'aquí, non ? Bon, j'ai peut-être une idée. Ah ouais ? Allez, vas-y, allez. Allez. Il nous sort une autre. Ah ! Ah, ah, ah. Lo matin per carrièra, per anar trabalhar. Es un pichin regal per vautre.